la tātou mata I le talo whaaftaitele lo mātou tua le nei tai au. Glory, hallelujah. E pa ia lava oe. Ia lava oe lo mātou tua. Mātou whanene e ina oe, mātou whamanu ina oe. Mātou avatu ia te oe le taulanga le whaaftai, le taulanga o le inga. Ia lava oe nei tai au. Ona lo whaamaoni ma lo le leisi le nei lava tai au e toe moli mai te tua le soifua ma le ola o lau whanau. Praise your mighty and your holy name, Father God. Ono o va venga lo mata sau le li. Fai ai ona mātou toi au lia mai le aso fau popo la mātou savalinga. Hallelujah. Ngata I lea le tua le malosi. E te whasoso mai le li o mātou tangata taito tasi. E sili le li e lo mamanu wa lau whau ima. E fau pea le li e mo I mātou. Hallelujah. Mātou whaftai. Ia ono le nefo I tai au le li e. Ia lausu ai o Samoa. Lau e kalesia. I te ute mawhaiwa le li e o tawhai oi. O uma le li o na e tutofi la tau te ngānu e. Le ngata I atu nuu. Nuu mai kalesia. Ai sili le li e I whaiwa fola o lo tala le lei. Pafta tele tamā I lo ao malosi. I lo ao lavea I lo ao taitai le li. Hallelujah. Sa whapena le tua no whaatonu wholau mai ei mātou le amtanga o le neiva yaso. Mātou iei le aso lona lua o le mātou wholau o le neiva yaso. Le whai o le mātou whai te tia le li ie. Le anganga whanga e tia le tua. Ono oe o le tua matau tia ma le sisi. Te le taimi le li ie mātou te whaangalo I lau o whio. Mātou te whaangwai ai. Ai mātou whaftai le tua ono le mananga lue o lo ngāpahia. O lo o taitaina I mātou le taini mai taini tamā. Whamia I polkalame a mātou le aso whaftai. Mātou whalongo le li I lau upu le tai au e peo na lau ngaina I lau auna I a whiu. Whaftai tele tamā I lau whetalai mai me mātou. Whamanuia I au auna ngānu lue le li e. I so se upenga te whailangi. Mai se le li o so se fata fai taulanga. Mai se foi le li o le salala wai. A pasa o lo malo. O atari I mawhawhine o oe le tua. A wale li I le tala ingo o lo malo le li aso. Moli mau lo matautia. Mai se lo whawhata. Ta mawhi soso ni mai le amataina o le malu tai au whale nganga. Se ia o I luna whai nā tia I ma ua le li e wana mea whai ngā ruenga lo mātua. Ai ali o e ke riso malo. Whaftai a ngā paia, whaftai e su ke riso. Whamanuia o inga li nei tai au. Ona o Yesu le lei wala toi la mātua te talo. Amene ma amene. Amen. Hallelujah. E toi whatalo whatu sa mua le nei whoitai au māta mo fie mai le li. Ia I le suafa sili ese o lo tātou tua. Ia le o tātou toe whatapai ai ma tātou laulua sila whai ai. Ia I lunga o pe au ngalo lea le nei whoitai a fau. Ia le tua. Ia I le malosi. Ia e maise. Ia o lani whamalo longa ia te tātou. Amen. Ia au whatalo whatu le au mātua. Mai se ia o roma paanga ni fui au nanga. Ia maso o se tangata o long whai ona. Maua mai ia le tele o tātou polkalame o nanga. Ia talofa lava. Talofa toi whanawa aunga ia o lo e pe ila toi malolonga nei. Yaso le abitanga o le yaso mo. Ia, good morning. Ia se atu le tamaya le Leatinuu. Ia wafo I le whafunga mai o lau whainga luenga. Ia e whalau tele atu le whatalofa le au nanga le tai au, le ngā whaloalu. Ia, whaftai mo le noa pasta. Na o se whamtalanga lau fo I toi whono whapi atu tu sai malau saunga le tai au fo. Ia, na ona toi whapi atu lau fo I se whatalofa. Ia PAIA o si o tātou atu nuko Samoa le tai au fo. E le manatu ma le taritonunga. Ale morning breakfast nei tai au fo ia wa e malei fo mai ia I whanunga le lei aso fo le ola fo ia le gata I leo le whamalolonga le tātou tapau le langi ia tātou whafo I whatasi la ia le vi inga I le atua
ia i le nei tae au fou ia malo sa fu manuia malo le langi mama ia i lau tapua inga sa mua nei tu lau le aso toe whatalo whatu foi le au whainga ruenga pa ia le tua ia o lo whapena o na tala whauto i tonu au te oro nei ia whape foi tulu inga uma o nei lalolagi o whea lava o au mawai alo tama whanau si o tātou atunuu ona o le tala inga o le tala lei o malo o le atua ia whatalo whatu ia te oe le tangata o le atua ia malo wharitua ia ili nei tae a whau malo le onsai malo le whatu atoa i le ngā ruenga le atua o le tatalo ia maua pēlo tau soifua ele ngatai lea ia maua tau whawha le atua ina ia lavia ina ni nganga mole malo le atua ia malo soifua ia ili nei tae a whau ia le ngata foi lea o a inga uo mapaanga ale nei ala leo ma nei ala ata ia whatalo whatu ai a te oe i le uso le tua whawhine i le rei le tae au le malo soifua manuia whaftai lau te talo ia leo lo mau e pe le malosi e mau foi ma pasta mai ki ia le ngata foi leo le tele onisi o au unanga tele o platform so yo lo fa pena ona tapena ina e alo mata mafa na u Samoa ia e fa pena ona moli e toile upo le tua ia i lo maota malu lawa i tai au nei ia malosi fu manuia vi ia le tua talofa la praise the Lord ia malanga fa lo pasta ia le li malo le so i fomu ia tato i le tae au after it foi la sunga taina ia ma fata hallelujah le taina malo le sunga tae au ia wa mai o le tae au Samoa ia e tato nunga na au se foi tutu faibo le yasu ia me se foi o la singa i tono moto mlawa ia le lofa malanga le o le tua ia fai foi tato to ia le mai le ne yasu fo o se fa manu yanga mo i tato uma ia ta waile saunoanga al tele o ona o se mea mata o tia ia lo walangi nga ngoi alba ku a o ia tato te iloa le fa maoni o le li ia to ia o lang tato ave fa tai ia fa fo misi sa fa tai ata mali ni tai le wa so ni atu le por kalame al malu tai fa le nga ia nga uli to lo loto le li ia fa tai atu le li amen o ia fo i tutu fai vol ne yasu ia le tato ia le tato malu tai fa le nga le fai ona to ina fo le we always acknowledge our viewers, our friends, our families. Ia e me se foi o paanga ni foi o nanga followers. Ia o le au ke visiano, o le pa ia ma le fato tu. Hallelujah. Ina taimi. Ma se lava le upu fa wina le li. Ia o lo fa pena ona moli mai nga pa ia mo tato i le aso ma le aso. E fa fanga ina i pe alo tato wola fato tu i le li. Ia wa au no i tato ma le tua e mai se o lana u. Ia ka ku ke le mafai ase mea e fai fo ia tato fuanga o porkalame pe ale anganga pa ia hallelujah so ni na tato ele o le poto ele o le malos ele o le atamai ele o le experience por poto masal ele o le angava ia o le mananga lue o le atu hallelujah na te mafai o na fa o mai na tato ia mai se le tala le lei ia longo atu yo ainga lau fanau ia ele nuku male kalesia ia mai se le malu e company na te iai e na ko pisai ka ko mori mawai ia ai ale tino ia na ga me tau fai ia ole faiva le ole ke usiano mo ta fa tu amen le anga upu ia Yesu na fai mai foi le no na au so ma ia oto tala ia tu tala le ole ia no le maloma mo le mau atu lo na ngo amen ele fa pela fai mai Yesu yo ko mo le mau ko le ngo fai fe au se kulo ia ia makala ia ku le loku amen sei
Tala ia tu tala leo le malo le langi le malo o le atua le malo lo kama. Yeah. But he is the king. Amen. Lord, hallelujah. Viela tu. Ia tonu le tau. Ia le tatou anga I loa I le malu tau fa le nganga lu tatou. Ia wa fo I se au moli mo tatou. Ia le ama amtanga fo le yaso. Ma se fo ia na wa usu. Ia le lo tanga I mai ma e toi fo I mai lungo tatou I tula. Ia le yesi fe au fa le nganga lu tatou. Ia ai na wa se sila mai tatou tusi lungo screen. Ia ma le utala na wa ia tatou fa mai le li ia mo tatou fa la molango le li ia le futa ia ma futa mai a wo ke res sau coffee ia sau toast ia o singa o pan popo ia ali ai ia sau I vai vela ia singa o swaki ia ke fa lo longo mai ai ma tatou fa so fa tasi tu fatu ia tu fa mai ia wase vi ingole ia silion fa manu ina tatou ia ma fa tama ai ina tatou no malanga fa lo le tu ia le tu el manatu ia la tatou wa isauro ia lau ke visiano ma lau fa tua Leatinuu ke wiso lau PAIA ma lau pele tauni ia lewa e sila ni lungo le tatou screen lewa e tatou tusi ia ole IOANE le skulu ono foi pe fitu mas foi pe valu elu ala foi puia matifia share tu ai le tauni ia awale tatou tamatanga falenga ia mantua ele se tamatanga fartino le e momoli tu itai o tasi ia o tamatanga falenga ia e pulela o e pover me momua ia ai le wesi sila le fa pe o le FAAILOA I le LALOLAGI I le nganga PAIA o le ma fai tau atu lo la fai pui e lua ina ma tala no atu le I go le ai I le mea le tau tala ai atu su singa le fiong PAIA le tua ia mo ka ko uma ia I nei tai fo ia o le ma fai tau atu la fai pui e lua ia ona mata tu lo le o ma fa so ia basta amata mai le foi fitu amen ia ta ia o le upu moni lava o te whaia tuai ia te utou e a maa ia te utou pe a ua isi e le a wā a whai o te lea luisi e le mali umai le whesoasoane ia te utou ai a whai o te alu o te au ina mai o ia ia te utou a maliu mai foi o ia na te FAAILOA atu I le LALOLAGI le amasala ma le amiotonu ma le whaamasinonga glory hallelujah amen ia foi pui e lua le fai mai le tusinga lea fai mai o puia o pui Yesu le na fa mau lalo e IOANE so pele o le fa mai u le alu ese ele a wina mai la le mele ka uma I fa mai o le so ani nei o le fa mai o le so ani le e ko me le inga sau so ani le ka uma e lalo I e tolu e tolu mea le sau sangi e FAAILOA I fea e FAAILOA I le LALOLAGI a fe mea mata mai e a maka mai lai kongo loko le anga o le sosangi e le sau le LALOLAGI a whapiko a le ngofoanga nga sau ai la sosangi le o le sosangi le sa moa ma le au keusiano ma le au whakokua le tai au nei nga ua e loa sosangi le o ai o le nganga PAIA o le kua o le persona muli le o le tua le wa awinga mai wa uma le tua le tama uma le tua le alo le ala wa fio mai loa nganga PAIA mai o le persona muli le o le kua I le au ngā tupulanga le ka ke
Tau te soifua mo maolai. O ngā uma loa leo fufuanga le tu. Amen. O lona winga, o le persona lea, o le ka penga i tātou. E whakari la Yesu le whamai i. Whamai o lea, e le lei o ngā aluwhea, aluase. Amen. O lona winga la, o kako, o le ka ke whakari i a Yesu. Hallelujah. Nga lea la wa winga mai, o le whamai, o le whasosoani. Hallelujah. O le whasosoani mo ai. Sosoangi mo le ekalesia ke uso. Amen. O le anga paia po le sosoani. Ngā lilingi whapikoa i wholava ele akua. I lunga o le ekalesia ke uso. Ki nganga kumu i Jerusalem mari tau samaanga. Ai ngā lilingi kongu i whoa ele akua le nganga paia i lunga o e ngā whiriwhiria i Jesu. O ngā so. Mai la kou ngā muli muli i so o Jesu. Ai ngā whaalongo i tangata. Ngā whaalongo i tangata le kaimi ngā lilingi mai le ngā pai wha mai tua mai e ngongolo e uu pe o le makangi. Le kaimi ngā lilingi mai le ngā pai. Ngā lilingi i whakongo ai lungo le ua e kalesia. Ma le unua i whaife au o Peteru. Au le whai mai i whaswai kaurea. Whai mai ia. Nga sau e FAAILOA mea e koru le i. O lea ngā sala. Lare si mea ngai pasa. O lea mea tonu. Ma le wha masinonga. Kei losa moa mea i e tonu. O le whai a nganga pa ia ke mingi. O lo ngā lua e lea nganga pa ia. Inga ia makua i FAAILOA i le lalolangi mea i e koru. E o mai le kai mingi. Hallelujah. Ai o le matanga o fia o le maule peka ko mafafau iai. O ai le iai le mele. O le fisili ngai le kai aur ngai. O ai le iai le fisosoangi lea. O oe ngai ke mai moa mai le kai aur ngai. Ma ua maka kore tino ke wiso. O le au whakua kua. O le au paia, o le au pele. O le ekalesia ke wiso. O oe la le iai le mele. O ngai a oe le angang paia. Hallelujah. O le ia maua, o le ia tātou. O le haka ko mele whaile ngang pa ia. Whawhenga whamaungia o le ia oile ngang pa ia o le ia maua. Whawhenga whamaungia o le ia kakou. Ki whamaungia in mua konito maka upo e kolu. Ma le mua konito maka upo e ongo. Le whamai le apos kolu. Kou ke leiloa e o kou kingo o le manu lea o le nganga pa ia. No le mele ko ke le koe pule i o kou kingo. O ele ke mai moa mai. E ke le koe pule i lo kingo. Ka haka le kaukala, o ke le koe pule i lo kingo. Aisea, le anga o uma whaakau wa o le toto pa ia o ai. O le tangata le kaukala i upuia. Le anga maliu koe ku, le ua fio lang, le leigo o aro ese. E se i au winga mai le fisoso hangi o ai o nganga pa ia. O whenau i le nganga pa ia. Leo e kokongu o kakou. Leo uma whaama maa kakou le kokoro kakare kaukala i puia o ai. O Yesu Christo le alo le tua. Nia la whamaira aposkolo i mumoko ni tu mta upo e tolu. Ma mumoko ni tu mta upo e ono. Kou ke leilo ea. O tau tino o le malu o le nganga pa ia. O le mea fio e le nganga pa ia. Ia pa ia o kou kingo. Le anga pa ia lo tau atua. O uma foi nga whaakau o kou le koko pa ia. O lo ngā alo o Yesu Christo. Kou ke le koe pule i o kou kingo. O le mea o uma na whaatau o le mea pule le atua ia a kou. O kou kingo o le mea avele vi inga ma le whaakai le atua. O mea ale atua. Tau le whamai i. E asau e FAAILOA. O ai la e FAAILOA me i e kolu i lalolangi. E FAAILOA e oe. E kau e oe. E hao e oe. E fola e oe. Whapenga foi maua. Ale ua mai a maua me i e kolu. Ma ke ngā lulu e foi maua. Ma ke le kusikusi lima la ma whai a kuresi kako oe tanga sala le ai. E le whapenga le ave o le whiau. Ke le laku kusi lau lima e resi kaka e.
Se olo wanga sala ia. O leanga ia olo langa le ai. O umanga o mai ele nga pa ia ka ko le venga le mese le. O le upu e mo nga e ve lo uso. Po sa wo po se tangata o lo ai. Po so ango po so anti po so kase. Uso. Sala mo nge. O le upu mua nga. O le upu mua nga e kam ke faia. Uso. Sala mo nge. Fa fe ka ko lo. Ka ko lo nga upu mua nga yongi e papkiso. Le kausanga o Yesu ngake maua i le matai o e lua, o ipu e lua markoto. Ina sala mo ia oto. Ua o mai le malo o le tua. Rai sau le matai o e wha, sau a fia o mai Yesu, a makalanga ministry fo ipu e sulfiku. Same message. Ina sala mo ia oto. Ua o mai le malo o le tua. O ai FAAILOA ia. Ia mei e konu. E whaongai le kua tangata. Leanga o leanga nga PAIA le son kingo. Whawhekai lai le tua. Leo whama mamo mua ka koi i le tokto o Yesu ke riso. Ka kokaria lo. Il vatu loa ia. Ia leanga nga PAIA i ko kongo o tatau loto. O longa winga o ka kou. Ka ke mori maua. Amen. Ale fa vai Yesu i ngaruenga. Ngaruenga mua. Pai van. Auangi o ko ko i Salema. Se ia fio ifo le mea nga fola inga. O nga FAAILOA le o ko mamori mau ia au. Kau ke o mori mau Yesu. Amen. Ekalesia ke riso. Kau ke o mori mau ia le ulu o le ekalesia. Kau ke o mori mau lo tato wali o Yesu ke riso. Ele o ska ko mori mau o le mori mau o se ingo se roku se ku lo sa mo ma fa fonga ka ya ngai o le ka ko mori mau ka ke mori mau ai mori mau le ingo o Yesu e fai foi o tou ma mori mau i lo ingo e a maka mai Jerusalema mai yuka uma se ia o i Samaria se ia o i tulu inga o le rangi le mo mai ka ko amen o ka ko o tangata o nu ese. Ore ar ka ko me fai i me e to. O ka ko fa. Ore ka ko favor, ore ka ko kiu kele. Ore FAAILOA me e to. FAAILOA le sala. FAAILOA le ami to. Ma le fa masinonga tonu le to. Oye faia. O ka ko ai sea danga le ala o ka ko karia le ngang pai le o mana fa ma tato le malu o le ngang pai le wa fio ngang pai i tonu o ele ke mai mo mai mama o le mo mau o le ka ko ngal wenga la le FAAILOA ku le LALOLAGI le anga sala ina sala mo ia o to ma ko liliu ese ia mio le anga fuli kua ele sala ai fa sanga ile kua o ai fai o ka ko o le tino o ke riso le au PAIA ma le au fatua tua ma le au pele le tai au le o ka ko kiu kele ai fa fe kai ile tua wa ia au winga mai le nga PAIA whaonga mo ka kukanga sala ina ua tatou sala mo mafuri kua ia mio le anga mareanga sala ka kou lai whaua ua le mele tatou lai FAAILOA me i e kolu la le mele la unga le kua kongo farsa mako kongo e luku FAAILOA i tangata ka uri tangata anga sala mo tau i alo mafangau le ngei o ngā kupulanga wa kako iei e maka ukia le sawa le o ngā kupulanga ni aisea le anga o le kupulanga ni ngei e ngaka ai ne o kaungu le technology le anga walo ia mai e tani elu pai kau tani elu e suma le lua o aso e ngata ai e tupu tele ai le poko e whekamo mo e a isoro ai ka ngaka
o le kau kala technology. Waka ngu, le waka ko yei. Vi ele tu. Ile ngai kai au mea i e ko. Ne mea lea, le fa mai. E a fio mai lea. Le so soni. E fio mai le mea na folfola ina. Le fa mai e luma i. Ile ngā luenga mua. Whea langa adi. Lenga karia le ulua e karesia. Ngā fio whapi koa i fo lava. Lea nganga pa ia i le karesia ke wiso mae ngā whiriwhiria Yesu e whai maonga so. O le nganga pa ia e le se mea lofa le kua mo le launanga. O le mea lofa le kua mo langa e karesia. Aisea, le anga o le karesia o le messenger. O ka kou o le karesia ke wiso. O ka kou o messenger. O ka kou la e verfe au lea. Ia o kou aku e kala, i aku le kala le lei o le malo. A maka aku i Yerusalema, mamori mau aku. Le ngoa Yesu. Mai yuka uma. Se o i Samaria, se o i kuru inga o le laulangi. Le wo o maya oe, le wo o maya maua, le wo o maya Samoa. Whawhekai ili atua. O ngā olonga lofa malonga anga le lei. Waia manga ia i ka kou Samoa. Ka ke kala inga re au lea. A leisi anganga pa ia i tutonu o le karesia ke riso. O le makua i ke le o le whaale kongu. Le vaile ulua i karesia. O le isi maka utia o le anganga pa ia. E ke le pepe loa le anganga pa ia Samoa. E karesia Leatinuu ke riso. E ke le pepe loa le anganga pa ia. Whai keke. O ka kou o tātou tino o le malu leo le anganga pa ia. Whai keke. Wa ai whale lei lau tino se kulau. Au ange i e ku inga aku lau kingo e whai ma polonga le angsala. Walango kele i o kelisiano. E o ane loku ia sa. A o lo i weekend. Ma aso mai le aso fua. Ma le vai aso ako. Ku aku loa ko kingo e whai ma polonga le angsala. Ma whai ala ko kala i o kaya foi ualo e wha mangalonga ia me. Ainga le tua. Aua. Aua ki ka alo le ngang pa ia. Aua ki pepelo le ngang pa ia. O vai le kala i anania msa fa ia. Ke le pepelo le ngang pa ia. Aua ki pepelo le ngang pa ia fa keke. Ele o se ngang pa ia nga mai ki ka alo ai. Ele o se ngang pa ia nga mai ki pepelo ai. Fai keke lango le ngang pa ia ngai ki whero i maoi. O ka kou o le akola au le kua. O whea me kau ke o iai. La kau ke o ma le ngang pa ia. La kau ke o ma kula fongo ma polo inga le tua. I ko kongo oe ma au. O kako kingo le aka o le akola au. O whea kau ke o iai. Ai wa aia kui mori le mu mai. Fa me le ngang pa ia kongo. Slow down. Sa ungi e ku. Ke oe la vea, pe ki so asis. Mai. O whea ile anga pa, iari kongo kako. Ne wha mangaku mai, ia kako. O whea la kau ke o iei, kau ke o ama averi me le wha mai o lea. O le mea nga fola inga. O le whesoa soangi. Nga sauea, sau le whailoa le lalolangi. Sau whailoa le lalolangi. Mua i loa le karesia. Kua o lolo le karesia kua. Whai loa i le larulangi. O le kako wheau le whai. O le a. O le whai loa tu mea i e tonu. I tua o le larulangi. Ma e lei kua aku o le mea ka o le karesia Leatinuu ke viso. Inga ia malamalama kanka. Inga ia salamo kanka. E ua o mai le malo o le tua. Ia. Anga sala. Whamasinonga. E kolu mei i a renga lewa fio mai nganga pa i e reveal i le larulangi.
Ele whapera ngā whio mai rea ngā pa ia sawanga pa ia anu ngā ia whai lea. Ngā lilingi mai rea ngā pa ia rea man mea rea ngā wholwholo inga. Ngā lilingi sa o mai ai lungo o le au so o Yesu. Mai e ngā whiriwhi lia Yesu e whai mo ngā so o lākou. O lākou la ia o e awele message lea. Le whamai ei ale ngā ruenga mua le. Koe poe vanu. Aua nge i o kouku ua i Jerusalema. Se ia fio ifo, le mea ngā whola inga e le kama. O ngā maua le ho kou o le manga. O na tō wōroa le whai o kou mamori mau. Ia au. Mori mau Yesu. E a maka ku fea, e a maka ku Jerusalema. Mai uka uma. Se ia o i Samaria i Northern Kingdom. A umaronga, ia unko wolola ia. I kuru inga o lalolangi. A ko wawa ai i kapenga penganga ele tuo mei. A mai le au apaskolo o mai ka amilo. Ko kongu o Israelu ma Samaria. A ore ka ngaka ngā alu ingu ese kaka kofi ele kua. A oe mai moa Amerika e auro ngai kisira fia. Oi, o Paulo. Ora ka ngaka sa sili o ngā sa wā i le urua e kāresia. Wai e le mere ngā whai Paulo i le urua e kāresia. Wai le tangata ngā whaakumuinga i le nganga paia. Ese le kā ua o le mere. O se ke whango. Wha mai wa whaakumuinga o ia i le nganga paia. Wha mai wa kepa e le langi ua wa ai aku. Wava ngō le langi. Ai vai a ko lai ku Yesu le ku ka makau o ka ma. Wa ai le ka ua. O le au whainga ruenga oenga ke mai mō mai mama ua. E ka kau o ngā kako mga o mia le makua whaku muinga i le nganga paia. O ngā kako i loa ai lea o mea uma. Ai a ngoa ma le nganga paia ko kongu o le karesia kia viso. E fiu e panu. Ea, ele malolo se mai, ele solas ke mongi. Ai sea, langa ele o yeile nganga paia. O le ka ua o le nganga paia. Le wa fio mai e FAAILOA mei e tolu i le lalolagi. Kaunga ko mau. Ai sea, langa mau le ua e karesia. What about us? O ka kou le karesia ke wisi. O le fisili. O ia ka kou le nganga paia. O ia ke oele ke mai moa maritai au nei le ngam ia mama ua. O le visiri ke le nga. A fai lewa ia oe lewa ia ma ua. Ka ke me fai langa fai me ia pe ngo fai. E fo mai Yesu. Maua le o ko le manga ko aku le kala ia ku. Fai mai e muli aku foi fai longa yo ko ku. E muli aku fai longa yo ko ku. Ai sea langa rau ko o mare manga. Na wai a ko le manga. E ke fai aku ai ile nganga le anga fa ku ya ori suwa fa Yesu ar fafo. Ar fafo. O le mea ngā renga fai e le rua e karesia. Fai e Peteru ma le uru ma le au aposkolo. Fai e Filipo. Ma le au aposkolo. Fai e Paulo ingo o alu ingo ese. Fa malolo mai. O mai complain mai fa ku Paulo ia. O le afo oe. O la e kawaso se isi aso. Te kakare sa au onga le sui konsulo. O vai le makau kia o le anganga pa ia i le e kalesia. Ai ngā o le atua le jai au. Ka ua ke le anganga pa ia. Ele pepelo ai foi sis. Ale mo mai ang ngim sa fai. Fai a ko ele tanga tau le tua ka ko la fa ku muinga ele ang pa i. Paulo le ka u fa mo. Mai i. La kala le. Kapete. O le ale me wa ku o ye sa kangi mo mai sa kangi. Amen. O le ale me wa ku o ye sa kangi ia me lu lo. Ua lua pepelo ele ang pa i. Ia paua e lo. Keu ka maro sau ki ngā.
O le ale aka le I le mea. Ua pepelo ka ma pepelo ki ngai le nganga pa I. O le ase awa o ngā mo kako. Te tonu o a inga, mle ka ma marki ngā. Aua kau ke pepelo le nganga pa I. Aua foi kau ke wha masangi le meo pepelo. Ua ai pepelo, e ola e foi kau wha ngau pepelo fo. E o le aka al pepelo le oki. Koe vai mo le tangata pepelo. Kasi le me o ngoi me le kau kale kuspa ia le kau kala mai le whata oto. O ngo me piko sili nga ingo sia ele akua. Ai mua mai al pepelo. O ngo ai fiku i le mea fai mai. O le tangata ia. Nga ke whaakupu ma senga i le vā uso. Ai mua mai al pepelo. I mea o ngo le fai mai le fiangu pa ia le tua. Ai ngā re tua le tai au ne. O ai e FAAILOA me I e tau. O kākou, ai sea, langa o kākou o le fale po le malu o le ngang pa ia. Wha ngā kākou e le ngang pa ia. Wha matala lo fofonga malo wa foi nguku. E ka uakula. Le anga sala I le rarangi. O e ka ua. O kākou. Ai sea, le anga o kākou o le fale o le ngang pa ia. O tātou o le malu o le ngang pa ia. E wha ngā inga lai le atua tātou. Ka uai me konu le I. Le wha mai tu se yangi, le wha mai vai pui e fiku ma le wha. Wha whele a makanga e luru e karesia. Nga sau ale ngang pa ia alu e whai kokasi. Le ai. Ale nga sau wha ngā pe teu. Ma le au aposkolu. Le nga wha ngā mapaulo. Wha ngā masila. Wha ngā panapa. Wha ngā maionge. Mai la ko umai anga oi. Inu wese. Maua koe maisi ka maki ngu ese. Timoteo. Ho kene ka mai whai whiau ngai inga. O le tā ua o le whiau le tā au ni Samoa. Ma le tino ke wiso ma le ekalesia Yesu ke wiso. O le au whaakua. O le au paia ma le au pele. O kākou. Kākou ke ka ua le mea. O kākou. Kau ke FAAILOA aku le LALOLAGI me I e tolu le wha mai wa sau le nganga pa ia nga ke FAAILOA I le LALOLAGI e le saula nganga pa ia o le nganga pa ia e le son kingo o le akua e le se kingo le ala ua fio mai le nganga pa ia nga ke fia manga o mia lo kingo se kulou ma lo kingo e whao ngā kau ke o e momori fe au le FAAILOA le anga sala. FAAILOA le whamasingonga. Me I e tolu le whama I e tu si o ia. Anga le atu le anga pa ia le kai au ngai. Wha koa aku I lau whina ngalo malo loko. E masi al tino ke wiso. Le au whai ngā ruenga. Ngā oa o ti a kono. Le ane tū laka ngai ke ngā lue I te tonu o le ngā ruenga. Ale tua. I te tonu o le kalesia ke wiso. O oe ngai ke mai moa mai. Ma ua le kau kalaku. O kākou. Kau ke ola e whai kākou ma mori mau. Ma ka ume I e koru. E anga le mai le ngampa ia ni tai a wha akoa. Ala I lau whanongo. Ia pasta. Tuina atu ma le ngampa whalwara. Oi salo. Amene. Ia, wiele tolu ni tai au. Ma lo le tufa. Ma lo fo I le whaasoa ia 𝚟𝚑𝚎𝚘. Ia ma se foi whaafonga mea tatou a inga. Ma sa aloi uma le aso nei uma ni vai aso uma mani kausanga. O FAAILOA mai lava le nganga pa I. Mea nei ia te tatou le ekalesia ke wiso. Praise the Lord. Ai sea, langa o le nganga pa ia e iai lona malamalama. E iai lona atamai. Ai sea, le anga sala lea le wafai mapapu puni o tangata male atua. Amen. O le alan melo wa iai le kalesia le taimini. Le au whaatua tua ma leo kewisiano o le toa tele o tangata ua lato te ena le mana o le anganga pa ia. Glory. Hallelujah. Ai iai lona fina ngalo. E iai ona whaalongona. Amene.
Praise the Lord. E alofa. Hallelujah. Ale ale mele wo e upu wale ina e tamata. Ua te ena e tamata. Ua te nei e tamata ngana pa ia o le atua. Aulo fa manatu mai pe ia te tato ele ma mai o le kusia. Ele ia fio Yesu le lang. Ol ma vai nga Yesu. Ele ia fio Yesu le lang e fe mai. Peteru au soo. O ka ngaka le sal. E ngaki FAAILOA kua me ia te utou. Me ia tolu paso o toile sunga ia le tinu unita ya. Mo le ole amasal. Lua ole amio tonu. Amen. Tolu o whamasinonga. Mea ia koe whamasingo ingai kako. Amen. A te irole nganga pa ia lea. A o masau e FAAILOA ia te tātou mea ia ko. He can speak. E tala noa atu ia te oi. E tala noa mai ia te tātou. Ai se alanga o ia o le tangata. E iai lona nā tura whatamata. E sa o ia e tu i le whai to o lo loto san. Alo ese mai mea ngai kia whae mai. E ke mua le afi. San aua. Salamo. San foi mai. Li liu mai. O wina ia o le ngang paia. O nā tura ia o le ngang paia. O ia o le fesoa soani. O ia o le mea maa losi lea na te una ia le so stangata ke wisiano le taimi nei. Po le alo kako maa losi fea mo lo kako waka mai mo lo tatou poto. Kako ke le mwhaia. Hallelujah. E whawhenga li liu mwita ngata li tala inga o le maa lo le tu. Le ngā luenga le ngā upaia. E sawe na te FAAILOA i le rarorangi. Through us. E awalatu ia te oenga ke mai moa mai. E mau. Glory. E le saulea nganga pe iso ngā alu i le sanga. E saulea nganga pa ia wha o ngā tangata. E moli mau atua i le tala inga o le malo le atua. I le isi tangata po o le larorangi. Nga le sawe FAAILOA mea i le larorangi. Amen. Hallelujah. Glory. Ai a upu wale ina e tātou. Te ena e tātou. Te neia e tātou le nganga pa ia. E whawhialanga o le message. Glory. Hallelujah. E whawhianga sala mō tangata. E whawhianga tui fōi mai tangata i le li. Hallelujah. Al manga ia i o mea i e whau mai le tinu. So kompe Ia, kau ia. kwa. Ia le tua. Mai, o le anga sala, a wā ua le whaatua tua mai a te. Amen. Amen. Ke i loa wai ma mau ma le. E se au mea ngō whai. O le iso whakokua. Amen. O le masala ma. Praise the Lord. E ke lokua. A wai wha moi moi ka mau a inga ngai loa au. Amen. Wai wha moi lo wata mai. Wai wha moi lo poto. Wai wha moi lau ka awale o lau whali. Wai wha moi lau whanau. Hallelujah. Lua. Maleami o tonu. A wā o te alu watu i lo utama. Tau te le toi wā ai mai fo i atea. Amen. Wei re mea le fina ngalo i Yesu. Le saule ngā pa i e FAAILOA mai le laroa. I hola tangata i le ami o tonu o le li. Amen. Fe mei artus pa i a i o tau moai. First, seek first the kingdom of God. Secondly, and his righteousness. Tau mo isa ili le malo le atu malana mi o tonu ngālea. Aso mea la ia koe ingali mea. Amen. Tolu whai mai. Male wha masinonga. A wawa wha masinoina le alii o le lalolangi nei. Wow. E tā ua tele la. E tā ua tele la le FAAILOA i le lalolangi. O le anganga pa ia. Ia wala ia. Ia tātou. Ia wala ia te oi ngai ke mai mua mai le atalii ma le awhawhine o le atua. O oi o le amapasa o le malo le. Hallelujah. E te tau tala atu ma le wha malosi. Uso salamo. Uso e ke adu i se huli lau mea ngai whai. Uso ai le fo i le li.
e ke le maua se mea e kasi. O le kaui. Hallelujah. Le reward. Lo pali. Le whaatali mai le langi mo oi. Amen. Ia le tua. I want to meet a love for Willie. That's not what we want. That's a blessing. Amen. Enjoy fa manu ia nga le tua. Ai le ole kaui le whaakali mai le langi tau. Amen. Praise the Lord. Enjoy lo fa le fo. Enjoy lo ka avale. O a mea umo wa watu le tua yo lima. Enjoy it. Avele kaui misi. Amen. Vai lo tau i ele maua lo tau. Hallelujah. Ia le li. FAAILOA le LALOLAGI le angsala o lai. FAAILOA le LALOLAGI le ami o tonu le ngafinga ngalo Yesu. Ia o lai tatu. Mas famsi nunga aisea. Le ua umang famsi ngoinga le li LALOLAGI ne. Ia ungi kako koe pa ua koe mkako. Ia, si make fia. Basta. Kasi alo pule la koe foi le titi tu afa mo le pio le manga ia foi. Le upunga ka mo nga o le ami tonu nga fa pe Yesu o le o koe foi. Ia. I long kama. Ai toi va ai mai. Ia le koe vai mai. O le ami tonu le ka kala Yesu i. E mau ia ia. Amen. O ia o le a. O ia o le ami tonu. O le kako ami o kongu, kako ke mau ia Yesu. Langa le kau kala Yesu i apas. Amen. E mo mua le alenga sala. O le ami tonu. Ia mani famsino. A le whawa Yesu, o le ami o kongu, ko ke maua ia, a le la whaia, o le la wanu. Ia ka unko malamalama. O o le ami o kongu, ko ke maua le mea ka o le ami o kongu ia. Ia langa le wha mele whiong pa ia le tu. E le ai ia masesi e ise mea ka o se ami o kongu i lalo o le la. Le ai masesi. Ai whawhetai le atua. O le ami o kongu o longa halo o Yesu Keriso. Le wata o ami o tonu wina i tātou. E ala i lo kako whakokua. Mo kako ka lia whale o kako loko. Amen. Ia. O le ami o tonu. E le se kako ami o kongu. Langa le whamera whiongo pa ia le tua le whamera ko ia Isaia. O le kou ami o kongu. E pisi pisia pei o le ie o le ma. O longo wingala. Kau ke fiu sa ili se mea ka o se ami o kongu whale kangaka. O le ami o kongu whale kangaka e pisia. E pei o le ie o le ma. Ai o Yesu Keriso e makua i le ai masanga ngasala e kasi. Mea langa kau ke mauai le kako ami o kongu. Kau ke saufa ngā kuai i le ola e whaavau ma le mālo o le atua. O le ola ami o kongu. O le alain le o kako o langa i le kua. Mele ka o le ami o tonu. O le ola wha sa o lo soifua mau ua voi ola. I le kua le kumai. Le fio i. Wha sa o i e lo soifua. Wha sa o i e o mau langa. Align ourselves to God. O kako mau alole i an mea ka o le ami o kongu. O vai mo meo pa o ka vale pipi. E sui. Awa ale wha sa o pa. E fio e vai pa. Alua vai kunga i o kuku mai whapea. Ua ai piko kasi. Whapea ngā soifua. Iei kai me ai piko kasi e. Ngai ke wa kunga e siar mera e alua. E ke fiu e kau mimilo isi kai milo ka vale. Aisea. Leanga e le o alaininga ia. Ia pa u o lo ka vale wha o uma pa. Whapea ngā uma alo soifua mau maola. Pea le alain fa kasi o kako langa i le kua. Amen. Ia ngā aila ia. Sa o le alu. Praise God. O lo soifua. Ia mo ma o foi o. Ia pe o punga le koe whapapo koe pas. Vi ia le tu. Siaki lau ui o la alignment. E lo paula lau ka avali. E siaki lau o langa. Siaki o ma o langa. Aisea. Ola pas. Au no Yesu malo o langa ke wisiana. Le istatu ami o tonu. Li ia le tua. Au no nganga pa ia martatou savalinga. Le istatu ami o tonu. Amen. E mau ia wa mai le nganga pa ia tawe si o faitau. Aisea langa lenga o fai atu. O le nganga pa ia lofa. E i ona whaalongona e o lo o tatou whaati ngā pele nganga pa ia. Amen. Ai o lo o lofa pe o iam tu awa no mai ati tatou. A Roma suma lima fai patolu sulu fai mai. Le au soi.
O te ai o yatu o tau. Ona o lo tātou o li o Yesu Keriso. Ma le alofa o le anganga pa ia. Aleluia. Ia o tau matua fina finau whaatasi maa ui talo sanga i le atua moa. E vai e. Ona o le li o Yesu Keriso. Ma le alofa o le anganga pa ia. Amen. Kerisiano. Efeso e whaawhai upo tolu sfulu. Pe mai. Au a fo i tau te whati ngai le ngang pa ia o le atua. Ua wha mau wha i longa i nai o tau ia te ia. Se ia o i le aso e wha o lai nai. Amene. Kira le aso ngai kalia Yesu. Nga wha mau wha i longa i le ngang pa ia. O oi o le perenisi o le malo le lang. O oi o le ata li i ma le afafine o le atua. E sau le ngang pa ia koe wha mga. E le ngata e alofa. Ia e sau e koe whamanatu mai ato e atali. A whawhini. Koe mamau. A waa makang pipi o wilo lai. E waa makang pio lo ranga. San. Au kau pio pio mai le savalinga tau. So mai. O koe o ki ngā ia. O ia luki alofa koe ia. E vai, e poto le anganga pa ia, e malama le anganga pa ia, e ata mai le anganga pa ia. Amen. E leo le malosi, e leo le fita. A o le anganga o le atu. E ta lai mo tātou nita e au. Ia, e ro paungas koe wapopok le tu nita e au. Pasta, ua maari e tele tawa pokalame. Peipe o le fisonganga e laua mai. E kasi asi mea le auto e fia whapopoko i ho ili. I Leatinuu ke wiso ma le whakokoa ma le le au paia ma le au pele le tae aule. Le anga e whapea ia. O le mele le mana o mia e kako keimi. O le tatou tatou fe whaamawhanawhana. Ia le ngata i le o le taimi hoi le kaunga whika e kako le upo le koa i keimi uma. Inga ia kupu kako whakokoa. Ia e whawhitai hoi le kasi an mele ke fia koe o koe. O le nganga pa ia. E kālesia, ma le tino o te iso. E whai upu ma e whai le nganga pa ia. Pau wā leo le mea le kukongo o le fionga pa ia le kua. E le mawhainga wha mangalo inga i oenga ke mai mua mai, mamago. Le whamai le fionga pa ia le tua e o skauranga. E le mawhai o nga wha mangalo inga ia. Ia oe ma umai kako uma. Pe a kako whai la ia ngā pai. So, be careful. All of us. Ilea ngā pai ia. Aua ke kau ke whai ilea ngā pai ia. Pe kau ke whai upu ilea ngā pai ia. Pe kau ke palaua vale ilea ngā pai ia. Langa i tangata o whalongo. O koe kalai ia. O whalongo i tangata i kalai nga. O lako lafo upu mawha ilea ngā pai ia. Au ngofo la mo mafo fauri, le mele fong pai. Ale atua. Ele mawhai onga wha mangalo winga se ka ngaka e whai le nganga pai o le kua. E o se kaulanga, e muko ale aia. E o se toi wha manatu lea. Mo le tino ke riso, ma le au pai e le kai au ngai ma le au peli. Ia ngoko unga i o kako loko. Ia ka ofi o kako mawhawhau. E ka ua le ngā pa ia. Langa i pa ia. E pa ia le ngā pa ia. O le kua. E le va ia mata. O le tamata. Ia ma le ngā whalolo pas. O toi o tu i me lea. Ia ma le ngā whalolo. Ia le tua. Aleluia. E tā ua te leo tātou malamalama. Tā ua fo ilo tātou ngā lulue. Male mautinoa. Ia tātou te leo whati ngā i le ngā. Ia tātou te leo whai le ngā pa ia o le tu. Ia o le o lou tali tonu i le ngā pa ia. Mai whaalango lango ia ngā pa ia. Ia le ke whai alenga sala ma le mautino. Ka se ngā whataitai. O leisi whataitai ngā. Ona o le mananga lue o le atua. E wa ila ile o mai o perfecta pepelu. O mai o antike risolo mai te mine. La tau te performinga i am wavenga. La tau te whaia mea uma lama lai whaia perfecta moi.
La fai au no mo ia le atu. Kasi nga fa ki nga le nga pa ia le atu. Ese nga le exercise ile mana le atu. Amen. Le exercise ile mana le nga pa ia. Kasi nga me mo ko fa ki nga le nga pa. Ele fa manga luinga. Pa wa le ang sala ele fa manga luinga. Glory, hallelujah. Ele se mau, por o por tu spai. Eu se kauranga. Sorry. Nothing. Ia ke leia. O le sala e fai mal motino. Ia ungi la fonga kai pe o mele fa so to le ko kala inga e. Fai ni la fonga ia o na le li. Ia a me se fo. O le mela le o le fai o le mal. Ne ia fai perfecta pe pen. Ia fai e iskanga ka le exercise le mana o le tu o le mana o le nga pa ia. Ma pa fa ki nga le. Amen. Ia una ngalo ia toi atali ma fa fine o umon fa ma fa ilo mai na. Glory. Ta tu te le toi te ina le nga pa ia. Ta tu te le toi te ia le nga pa ia o le tu. Ale o ta tu talia. Ka ko ke ola fa ilo me le ang fin ngalo Yesu. Iyo ngaso. Le saule nga pa ia fa ilo mai le lala. Ang sala kami ton pamsimon. Praise the Lord. Ja, ale atu le nga fa te le ni tai au. Ia le tua. Mai. Ja, te lol fa kunga leo ta tu malu tai au. Nganga fa atu nga pa ia ya tu ni tai. Le se atu nei o nganga. Le se atu nei. Glory. Ia le ase mea o mwhai fo i o na fiso ali mai ile ngang pa ia tu fa atu ma fa so atu. O le ngaluenga le tangata ile atoa. Ai fa atoa atu ile ngang pa ia i lofi le ngana. Hallelujah. Le sa vali le nei tai au. Ia o la tatou fa iku le talo. Hallelujah. Aftai ngang pa ia. Praise the Lord. Tai Yesu Keriso. Ia oe matou fa longo le li i au fiong au no ma oe le esa matou a metonu. Ia e tama. Au no ma oe ngang pa ia matou te le mafaya le ngā luenga. Hallelujah. Hallelujah. Oe o le ngā luenga. Anga pa ia au ani e tu au no ina i matou. Ia lava oe. Ta ape ai ma sala wai la whanau le li i tiu te mawhai wale nei aso. Kamanuia lunu mala. Tai ina i matou uma le li i. Ile mananga lue leo loa ngā ia. Whamanuia le whailo atu le tai au tama. Le anga sala. Whailo atu le li. Ai o fina ngala malotonu matou fua mauta malawa. O lau wha masinonga. Hallelujah. Mai se tonu le tua e lau au fui. whai ngā luenga ngā lulue. Whai ngā luenga. Au pa ia ma lau wha tua Tonu tua. a onga matou tua. Whamanuia i o Mauta malawa le tai au nei. Whamanuia le li e i so se au au nanga. Hallelujah. I so se tangata ngalue. Mo oe malofi na malu. O la tau ngā lulue. Hallelujah. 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 Sto ina le salamo i o matou loto. Ia la whai le li o le matou so atu. Tua. Le atua lo fina ngalo pa ia. Vau. Ta mau te talo e le suia matou. Umana watu le li au whamanu. Hallelujah. Iau tangata pa ia i le nei aso. Tu mau mai o ia lunga ia te matou. Hallelujah. Nei maso mai o atu le whawavau lava. Amen e ma. Mene. Amen. Ia. O le tatou malu tai whale mangana le aso. Ia mai ate nei. Ma le sunga le toinga ia le Leatinuu. Malo fomfulu. Ma o te lofa tele mo tau le ainga o Keriso le kalesia Yesu soifua ma ia manuia